meringues yn nesa. Meringue. Ie, meringue gyda lemon, ie. Clasur, yn dweud, o bwdyn. Ond, bod y bach yn gymleth, mae e dal yn rhad i wneud. Fi'n credu y cynwysion i gyd yn dod ar ryw 5 pint. Perffaith. Felly, So, pryd y fwyd am 9 pint? Wel, ie, 2 gwrs, ie, hollol. 150 ml o sudd lemon, achos mae lemons ar hyn o bryd yn rhad iawn. Nes i brynu pecyn o 4 am ryw 60 ceiniog. Achos maen nhw'n ei tymor. Felly maen nhw'n hollol rhad. Beth yw'r neges yn dyfe? Yn ei tymor. Ie. Felly at hwnna, fi wedi defnyddio'r crôn a'r sydd, crôn 3 lemon, wedyn ni 100 gram o siwgr. Mae popeth yn mynd yn yr sosban fan hyn. A wedyn ni sydd oren, a wedi wneud y lan i 200 ml gyda dŵr. So sydd oren ffres fyna. Yr bits i gyd. Ie, hwn i'n gweld y bits. Bits i gyd, fi wedi rhoi bits i gyd mewn. Mwy o flas. Sydd oren gyda bits neu heb bits? Heb bits. O, ie, wrth gwrs. Oedd angen gofyn. Os eisiau, oedd angen gofyn. Chi gyd gytre gwybod efo'n nawr, fe'n siŵr o fod, ie. A wedyn ni blawd cornflower, 3 llwyfwrdd o hwnna. A wedyn ni cymysgu, fi jyst moyn checo bod popeth mewn fan hyn nawr. Cymysgu hwnna 'da'i gilydd. Mae eisiau cadw llygad yna fe, tan bod e'n dechrau tewhau. Bydd y blawd corn yn amlwg yn dechrau tewhau. Tra bod hwnna yn dod i'r berw, fi'n mynd i wneud y crwst, dangos chi'n rwydd sut mae'n wneud crwst. 220 gram o flawd plaen. 100 gram o fenyn, rwbio fe mewn fel syfen y frwsion bara, chymod, crws brai cyffredin, a wedyn ni ychwanegu dŵr, 2 neu 2 llwyfwrdd o ddŵr, cymysgu cwbl 'da'i gilydd, tan bod e'n dod at 'i gilydd, ag mewn pelen. Fi'n cofio prynu y crost i wneud... ti'n siarad blynydden o lawr, ond oedd e'n ddrud iawn pryd ni, i brynu casyn bach, ynddo fe? O, ie. Ti'n gallu wneud... Ie, ti'n gallu prynu casyn. A ti'n gallu hefyd prynu'r crwst brai yn barod wedi'i rolio. Wneud hwnna gosti rhyw pint i ti. Mae hwn yn mynd i gosti 40 ceiniog. Ie, i wneud yn amlwg, ie. Ond sy'n rai chi wneud, ie, ti'n iawn. Ie, fi'n cofio o'n eisiau prynu un melys ar gyfer pwding, o'n i wedi prynu un sawrus, ond nes i cis bach ar hyn. Ond fe. So mae hwnna, fel chi'n gweud, digon rwydd i wneud. Allech chi'n wneud yma'n prosesydd bwyd, mae'n barod i rolio. Fi wedi wneud y broses yna, fi'n mynd nôl i checo hwn. O, mae'n dechrau trwchi. Na i just sôn yn gloi. Na i dynnu hwnna off i chi gael gweld. Sa'n ble mae'r camera erbyn hyn. Mae hwnna wedi tewhau. Na i tipo fel lan. Ni'n gweld ti. Oedden ni'n gweld ti, Nerys. Iawn. Mae hwnna wedi tewhau. Chi'n gweld e? Wr, di. O, ran, ie. Yn gloi. Felly at hwnna nawr, ni'n ychwanegu 85 gram o fenyn. A rhoi fe nôl ar y gres. A mae hwnna'n mynd i doddi mewn eiliadau. Mae fe bron fel wneud ceiliad lemon, ti'n lemon curd. Yn debyg iawn, ond bod dim cornflower yn lemon curd. A wedyn ni at hwnna, ni'n ychwanegu'r wyau. Felly 3 melynwy. Ni'n ychwanegu hwnna. Ac 1 wy cyfan. Mae'r wy cyfan da ni. Ni'n rhoi hwnna, wel, ni'n lli rhoi fe mewn yn gyfan, fel ma. Sy'n gret, mae popeth jyst yn mynd mewn un sosban. Ydy. Llai olchi lan, wedyn. Un gwy cyfan. Cadw troi, tan bod y gyd yn dod at 'i gilydd ag yn barod. Mae hwnna'n barod. Mae da fi un fan hyn nes i'n gynt. A just i weid wrthych chi'n gloi, yn amlwg mae'r crwstyn wedi cael ei bobi yn ddall, fel maen nhw'n gweud blind baking. Chi'n rolio fe mas, rhoi fe mewn tin fflan 23 cm, yn y ffwrn 1/4 awr, tynnu'r ffoil oddi wrtho fe nôl am rhyw 10 munud arall, tan bod ni'n browno. Llenwad yn mynd ar ei ben. Wedyn ni'n mynd ymlaen at yr gwynwy. So dyma'r darn y rang. O, reit. Ond dy'r dan cyffroes. Ie, so dyma'r... Mae 4 gwynwy. Yn amlwg oedd 3 melynwy dyn ni, a ni wedi ychwanegu 1 arall yna. Fi'n hoffi mwy o frang, falle. Jyst i gael y gydbwysedd rhwnt y gwannol heina. Mae'r lemon yn amlwg yn eitha... O'n i jyst mynd i ddeud, sdim lot ohono fo, nag oes? Ond ti'n gweld sydyn reit, mae jyst yn codi. Odi. 175 gram o siwgr man. Ni'n ychwanegu hwnna fesul llwyed. Fi'n neud dipyn yn gynt nawr, achos fi'n gwybod fi'n rhedeg mas amser. Chwarae teg.
Falle bod hi'n bryd i chi ddechrau Hei, tynnu'r meringue. Mae'n rhaid ti ofyn. Mae'n edrych yn hyfryd. Ond the proof is in the pudding, fel maen nhw'n dweud. Mae gen i weld o'n. Na, mae'n iawn, Jiw. Ailgylchu fan hyn, mae'n iawn. Mae'r melyn a'n felyn, ydw e? Mae'n felyn. Wel, y melynwy ti'n neud hwnna, a'n amlwg mae'r lemon dy ti fed. Ydy, lyflu. A'r meringue yn amlwg yn mynd ar ben y pudding fyna. Mae'r meringue yn mynd ar ben, fi'n mynd i stopo hwnna chos mae lot o sŵn. Mae diwedd ddim wedi trwchu to. Mae'r meringue yn mynd ar ben, fi'n rhoi 2 lwy de o blawd corn yna fe. Yn y ffwrn wedyn i 170 Celsius am rhyw 15 munud. Na gyd ti eisiau gwneud bod y meringue mwy na lai wedi coginio. Mae dal yn feddal. Ti'n be, fi lle hwn yw'r meringue gore fi erioed. Ond di fy ffefryn hyd yn hyn. A hwn yw'r gore fi erioed i blasu. Erioed fi'n cedi Nerys, mae'n fendigedig.